Assalamualaikum. Salam. Ang, ya, ang. Ang masalah. Ya, masalah den, ah. Ang kalau butuh solusi, ang cari den. Wah. Kalau ado lo nan patuik nan salahan, cari lo ko ah. Takah tu den bakawan jo ang. Wak jak ngenek lah bakawan dakek. Dalam paruik je lah dah dakek wak baduo. Amang jo amak dah dakek duo kan. Alah, pikia, pikia, sabuik, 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 sabuik. Kuliah den lah mepet. Ha. Samantaro den harus mandownload 140 giga. Apo nan download 140 giga? Jaringan. Pitih den ndak ado doh, baa caro yo? Lai ado solusi dari ang? Kalau 140 giga tu masalah gampang, tu lah masalah lah tu. Ado ang nio mandownload 140 giga tu? Iyo. Ang ikuik jo den deh. Tapi ang kalau pai jo den, ang baok roti, ang baok kursi, ang baok kopi lah. Kalau bisa ado nasi. Warnet ma? Ndak warnet doh, jan banyak tanyo ang, pai je lah jo den. Ang ni sudah karajo ang ndak? Mudiak pai piknik mudiak. Jan batanyo ang, lah, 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 pai. Ang ni sudah ndak lah? Iyo, iyo, iyo. Boy, jauah lah ko ah. Jan mopek, jangan ni sudah, tugas ang ndak. Barek muik ah. Yo barek tu perjuangan awak ko semangat dang. Tapi ang apo? Pas. Pasang. Tu den, Bang. Anu, piangnyo. Den di sini. Cak lah. Lah, kamu tak? Atas tu. Jan main tanyo. Ang main download je lah capek karajo ang tu. Serius, Bang? Iyo. Aden, Jang. Panjang-panjang tangguang den. Panjang-panjang lalu, eh. Siko den pernah kan? Ma pernah den bali paket, Jang. Siko den duduaknyo. Ang cari di malam rumah, ado kan? Siko den duduak. Pulang kuliah, siko den duduak. Sabanta lai den bangun rumah siko. Nasi ma, nasi? Tapi den kecek ang bali roti, kopi, nasi, waang nan bali. Bakok den bali. Nah, itulah, dulu, dulu. Oi, manga. Manga. Wah, main game. Apa ka main lo? Bus go, bus go, aku tak tahu, aku tak tahu. Apiak tingga, buat dapik sana deh. Ah. Urang kini dak parangai. Sato lo ni. Main lah tu. Pak, ka main lah, Pak. Main apo tu? Alah bongka. Lah. Rancang, eh. Rancang, Pak. Tigo biak bongka cinta ko. Iko main lah ko, main. Mandownload. Oh, mandownload. Eh, mandownload 140 giga ko. 140, ah. Barati ko panyabab pagang-pagang deh. Hei, Pak, madu di lua ko lagi banyak, lagi angek lo. Dak, siko lah, Pak. Auih kan? Minum ndak ado siko kan? Dak, ado, ado. Eh, ka dalam, Pak. Ado di situ. Tahu urang di rumah. Ndak ado ko doh. Awak lah cicibuak tadi, ndak urang dalam doh. Rancak je mah. Tambah kancang dia mendownload, tambah capek sih data kan. Jackpot dah, leh. Ah, jackpot lo. Kancang, weh. Capek ah, 99% ko lah. Anak baliak FB kan. Hebat ide ang tu, keren bana, Bang. Apa? Hebat, ya? Kancang nampak. Kancang, kancang. Ha. Kau nampak dah, kau tagang. Ang download, suka. Ah, 90%. Den delete, mati ya. Kecil ang tu. Wah. Den, Pak. Ha, maledak ang kan, ado bongka. Lah. Banti dong, men. Ko tagang, ko kancang. Tagang, kancang, kancang, tagang. Ah, ko karajo ang. Lah, pi ang ko lah. Den tangan ang baduo ko.